Hello, Yimkhiung lomi shak anidalarübo alala kilim arü limatsü, kheakü ha kimnü rhimobah, khihni yo lomi shak hanangde kheam kheahshihchoh. Yimkhiung lomi ching lakhi government schoolbo ching proxy teacher müzoshihpü thsungkheak Yimkhiung Akherü Arü Akunü yakzan thsakham ala hoju kheam kheahshianü. Yimkhiung Akherü Arü Aku Shamator ching Thursday nimung küdang binbah, arü küdang ching mürün thsü lukhi thiyusheak hanangde sochoh. YAA Resolution number 9/2021 kam ching thsakham alakhi ayan junü isa Yimkhiung lomi ching government schoolsbo küdükhüh lanü proxy teacher müzoshihpü thsungkheak yakzan thsakhamdo de YAA President Keyongkhüm K apinü press release ching thado. Tüsho apinü lomi yusheak ching thakhi ayannü March khinu date 30 nimung Kohima Town chingshe YAA executive küdang luchoki ha yakzan ju müküpde Yimkhiung lomi ching yihnü bea de asokachihkhi mükheahshihdo. Tüsho Yimkhiung Akherü Arü Aku yakzan ching thsakham alakhi rok shepünü Yimkhiung lomi ching government teacherbo proxy zobah ngükhitbanü api kheak Yimkhiung Akherü Arü Aku kilimnü müküpde akhiukhipü thiyusheak mükheahshihdo. Tüsho isa Yimkhiung lomi ching government employedbo küdükhüh posting thsübah lanü kim thük de ching nihbe posting thsülakhi ching report thsüde tüsho nihbe duty ju süzade rhimoshihpü thsungkheak thado. Harü thiyukhüm YAA kilimnü ayukhi shepünü lakmide nihbe duty ching süzade marübanü api kheak YAA kilimnü necessary action alabah de thiyusheak ching mükheahshihdo. Tüsho atungdo thsüde ha mükheahshihdo. Yimkhiung Akherü Arü Aku Resolution number 7/2006 tüsho 2007 ching thsakham alakhi nangde isa Yimkhiung lomi ching müdüm sangrong rümre sangben tüsho ju lang yungde müdüm shi wunubo hadürü exploration thsüde mülashihpü thsungkheaknü mükheahshihdo. Yakzan ching thsakham alakhi nangde shepü tsührünü isa Yimkhiung lomi ching sangrong rümre sangben tüsho müdüm wunu shibo exploration thsüde labanü api kheak YAA nü khide müküpde akhiukhikhi alabah de thado. Jumonü isa Yimkhiung lomi ching lakhi alala federating unit kilim ha directive thsüde YAA kilimnü mükheahshihkhi ju kim kim ching jik thsüde lashihpü thado. Khürükhüh YAA yakzan thsülakhi lakmide rhimomikhi ngükhita lasho YAA office yimde report khiungshihpü mükheahshihdo. Yimkhiung Akherü Arü Aku office chingnü küdükhüh yakzan thsakhamdonü inü ha ching hanangde thsanila. Yimkhiung lomi ching küdükhüh government schoolbo teachers lanü nüsa kilim Thrünpuhnü rhangdung mütreshihpü thsungkheak government job müngühjihdo. Thrünpuh mungshide kim dükde ching nihbe duty ching süzade alapü yihnüpü thsang. Tümüde union kilimnü yakzan thsülakhi akhiukhikhi ju nü rhangdung kheak müdünjishihpü thsungkheaknü atanü atanado de nü duty kim ching süzade lashihpü inüshe ha thachoh. Tüsho YAA limberübo inü harok nüsa kilim khülang thanü nüsa kilim lümlungrü atsü jihbah le yakzan thsakhamdo boto arükhi khülang ching yakzan ha thsakhamdo khide asühchoh. Tütüshe inü harok khülang thanü yakzan thsakhamkhi ha ju register akhamshihpü lang thsakham ma müzo tüsho boto lung nüsa limbekhi bokkhüp harü yakzan shuhchoh de akhampü thsüde thsakham müzopü yihnüpü müla. Tütüshe küdükhüh boto mulongkhi arükhi ching yakzan thsakhamchonü ha kurhangde yakzan shuhbah müküpde alabea hojude thsüsho nüsa limbekhi bokkhüp Yimkhiung lomi ching athukhi azokhi arübah. Tünüsa khihni nüsanü yakzan thsakham alakhi ha akhampü lang isanü hade rhimochoh de boto miki ahokhi lang thsübahsho nü boto miki public mihtsürü miki nü limbekhi nü mi müdünkhit ababah. Hojumonü nüsa limbekhi bokkhüp isa Yimkhiung mihtsürübo Yimkhiung lomi zokipü thsüde lalasho ha thiyukhüm alala ju kiulong aban ching students unionbo la thiyukhüm alala khiung alabah de lümla. Jumonü dükde yakzan ha müküpde lasho Yimkhiung lomi ching küdükhüh government schoolbo lanü thsümütsü royakrü tsührü lang kheahshihchole arü thsungkheaknü khide mükheahmudu atsüdak ching aübah. Tünüsa ha ju athakirok akham bülang yakzan thsakham azosho nü alümüla I alümüla Yimkhiung lomi atsübe kam nimung ching kuruk ladar kheanü hojurok lang alabah. Jumonü inü khide asühde la limberübo nüsa mihkhahbah de nüsa kukhiuk lümlung dakabah de küdükhüh yakzan thsakhamdonü hanü Yimkhiung mihtsürübo Yimkhiung lomi zokide shibah nüsa kilimshe adüsok yu thachoh. Yimkhiung lomi ching government school küdükhüh lanü thsangyurübonü akhirbo kheak tüshide müthsangyukhi püpü video chingshe thado tüshe ha khinishe thalode thachoh. Akhirbo kim kim ching a government schoolbo shuakheahbah khide adungto khülang la tümüde akhirü khürü kheak yuakheahkhi ayannü atsübe kam khiungde government high schoolbo government middle schoolbo ching notes ju WhatsApp chingnü lang jihchoh de sochoh. Tale hojurok thsalasho azürübo nimung a ban school lüshihkhi ju tale tümü alala. Thsangyurübo ha ju nüsa amütsü tülüm tütüshe nüsa birit 1 hour yungsho 45 minute ching müsüh müde alasho akhirbo thsungkheaknü lümakheahbah special class she yikhitbah notes ju a thrüta jang. Jude thsübah ju ching akhirbonü miyu mani api lang khukshah. Tünüsa explanation dükde müla tüsho notes bede WhatsApp ching jihde binsho hoju ju akhirü tümü kambah. Mihtsürü ahihkhüh smartphone müshuhko, mihtsürü ahihkhüh royak thsümütsü lang government school ching kheahsho, jurü mülümakheahde compulsory electronics inü de lang kheahshihbah tüsho hoju royak thsümütsü tsührübo ju mükheahmudu müngüde labah. Jumonü ha alala ju khide lümakheahbah le akhirbo kuhi müthsünyümshihbah adungto la. Tüsho khülang inü harok thanü government job ngükhi ha khide kukhiuk zarü lang governmentnü mokhichobah tübah. Tale nüsanü thsangyurübo ju nüsa studentsbo ju class 10 exam result arüchoki chi khülang yokbah, yarü gurü exam yokbah, mihtsürü mahne mahsam lang küdüsübah basücho. Tüsho private schoolbo government teacher müngüde, kukhiuk mütsüde, interview ching makhiukkhinü private school ching teacher thsücho. Tale private school ching akhirbo ju tümütüsho top 20 akhiukdo, top 10 akhiukdo, yungsho first division akhiukdo de tümütüsho result ju arücho. Ha ju isanü khide thsüde phüakheahbah. Tümü küchingnü küdüsübah le government school ching khirbo ju result mütsüle ha Students Unionnü khide thsüde khülang ki yimakheahbah. Isa Yimkhiung lomi ching lakhi mihtsürübo she mükheahmudu ngükshihde tüsho nihbe lomi development thsüde labah khide adungto lade de ha khihni hanlang akheam thsücho. Aninga lakhi kim ching shorubah thsan. Khihni thsungkheaknü lomi shak halang alabah. Akheam khiungde anidarü ki müngühmühi thsüshang, aninga lakhi kim ching lomi shak solobah thsande de hanlang akheam thsücho. Makshe arü lümatsü.